Brian Foster, sefyll nôl. Dod I ben os nag yw wedi benni y berniadu. Gweld bob anifel, un ar ôl llall odi, ni wedi dod I diwedd. Ar y brig. Ma fe. Mae Brian yn hoff iawn o cerdded, mynd y wacfach I gael cymaru. A mae'n holl bwysig fyd, wyt ti'n falle ddim cweit yn cofio yr anifel cyntaf wyt ti wedi berniadio os oes rhyw 20 yn dod ti flaen I ni. A wy'n credu'n gyffredinol mae'r hife a'r niferoedd yn dda eleni. O'n i'n trafod gyda Beth, ti'n gwybod, hi sydd wedi paratoi dipyn o wybodaeth I ni, ond oedd hi'n gweud niwmerau dros y blynydde diwetha, 2 blynedd, cadw'r un peth. A mae hwnna'n beth da, ti'n gwybod, mae arian yn eitha teit, yn dwi, ti'n gwybod, blynydde diwetha, ond mae bobl yn dewis dod i'r sioe frenhinol. Mae'n holl bwysig I bobl sy'n magu a dangos cyffyle, so ydy, mae'r sioe frenhinol yn yr un mae pawb yn moyn ennill. Ffenest siop ar y ffog. Odi, mae e. Roger Davies dal yn bwyso y mesur. Ie, odi, Brian Foster yn... mae'n tipyn bach o feddwl mewn mla yma. Brian Foster, mae ddrwg ti fi. Ie, O'n i'n ôl yn y gogledd. Anodd gadw lan, yn dwi? Fi'n gwybod ni'n mynd o un lle'r llall. Odi. Odi Freddy yn mynd I gael y cyfle. O, Freddy, ele ma fe, oedd e ar y brig yn roedd e, wrth gwrs, glib deja vu a ceffil di. Nawr te, gewn ni weld. Yr cyfle. Ie. Wy'n credu bod ni'n dod I eiliadau ola y beirniadu yn y de gyda'r adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob i'r ebolion tair blwydd oed. Maen nhw wedi osod ar hyn o bryd, fel I ni'n gweld o'n blaen ni, glibdil deja vu ar y brig ar hyn o bryd. Ond, hyd nes bod yr het I ffwrdd, dyw pethau ddim, a mae'r het wedi ddiosg ar ferchog. A Brian Foster o Sir Fynwy wedi bod yn neud yn siŵr bod I benderfyniad yn un cywir a mae'n amlwg wrth I fodd. Yn llongyfarch y crwtyn ifanc a'r fe wedi creu argraff mowr ar y ddoi ohono ni sy'n dangos. Yn ei batrwn o ddangos, odi, mae hwn a bywyd hir yn byd y cyffyle wedyn ni, ond mae'r ail wobl goch mae wedi cael yn trafod cyffyle rhywun arall. Ar hyn o bryd wrth gwrs glib deja vu, fel wedes ti I teulu'r Bodily, Skitty Bodily, Brydfa, Glibdale. Neud gwahaniaeth bod rhywun sy'n gallu rhedeg yn ddangos dy geffil di mae rhai gweud, mae gallu neud tipyn o wahaniaeth. A mae'n gallu bod yn yrfa. Dyw Freddie Deacon ddim yn disgwyl bod gormod o nyrs arno. Mae fe'n... O, mae fe'n tynnu wynt, ddo. Ydi, a mae fe'n tynnu wynt. Dim gwynt o. O, diolch I rywun. O chenaid o ryddhad. Glibdale deja vu, wrth gwrs, pa fod un Darius, y march, Glibdale delightful ag yseg. A mae e'n pictiwr. Llond Cymreig Teip Pony yn dwi. Dyna beth oedd Brian yn edrych am. Oedd rhywbeth oedd yn boni yn yr adran cy. Ebol tair blwydd yw e, deja vu. Wedyn ni bod digon o lwyddiant I ddod iddo fe fyd, ond eto ar ôl un dosbarth arall, yr ebolesu tair blwydd, hwn a bydd Freddy yn crafu I ben yn meddwl, wel, pyn yw i'n mynd I ddangos yn y ben campwriaeth y cyfle ifanc. A dyma ni, mae chi eiliad bendigedig. Glibdil deja vu a mynd ar wobr gynta. A'r garden goch yma yn y prif gylch. Brian Foster o Sir Fynwy wedi bod yn pwyso a mesur ers spel, ond dyma I benderfyniad terfynol. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Llongyfarchiadau mawr felly I enillydd y dosbarth ebolion tair yn yr adranec, Glibdale deja vu. O, na'n neis. O, dychmyga'r balchder. Dyna Kitty Bodily sy'n cael y cwtsh. Sef y perchennog? Ie, y perchennog. A'i mam, wrth gwrs, Jill Williams, yn enwog, fydd hi'n
Yn gwylio rwle. Ond ydy da iawn Kitty. Ceffil da, ond handler David. A ddoi ddywysiant da iawn wedyn ni. Bydd ffôn Freddie goch fi'n credu ar ôl heddi. Wel, mae'n syndod i fi, mae Freddie'n disgwyl mor cool. Yn dywe. Tynnu anal ambell waith, a ti'n gallu gweld faint mae fe meddwl iddo fe. Yn grefft arbennig. Delyth Simons yn yr ffroc lliwgar na. Cwtch mor i Kitty. Freddie'n cael llwg bach o ddŵr. Good boy. Mae'r Ebol tair blwydd na yn special yn y farni. Ti'n gweld mae gorff mae batrwn popeth yn berffaith yn digadi yn y farni, wrth gwrs. Mae'n drawiadol. Mae ar lliw yn dda, wrth gwrs, ond dim dyna beth sy'n bwysig. A mae fel i natur Ti'n gallu gweld bod e'n weddol anwyl yn dwi ti. I feddwl, fi'n mynd i weid y gair to bod yr hormones na yn bob man. Mae hwn yn i fel bach anwyl. Ydy eitha dof gyda fe. Na fe, mae rhaid wneud. Ac na beth sy'n wych pan y ti yn casglu o gwmpas y tu fas, ti'n agosach eto at y ceffylau. Felly ti'n cael mynd yn agosach at nhw wedyn ni. Wyt, ti'n cael pictiwr yn falle ti'n bach yn wahanol i beth i ni'n gweld ar y teledu, ynddo fe? Ond, bob un o'n nhw'n beirniad. Watcha nhw gyd yn beirniad una. Well, Freddie Deacon, 15-year-old Freddie Deacon, your second Royal Welsh win of the day, and previously you hadn't won here. How are you feeling, if you can even put it into words? Absolutely over the moon. I mean, we only had him a couple of weeks ago, and yeah, it's amazing. How are Kitty and Jill over there? Kitty and Jill Bodley, of course, of the Glebe stud who bred this horse. How are they doing down there? I think they're extremely happy, and I mean, it's a pleasure to be able to do it for them, so... And you said he's been with you a couple of weeks. Is he with you now for the rest of the season? Yeah, he should be with us now for the rest of the season, so really looking forward to that. I think it's been a good start. I'm pretty sure they will be very pleased with him. Good luck in the Young Stock Championship now, and keep up the good work, and I'm sure we'll be interviewing you for years to come. Thank you very much.